Muhejeje kubyibonera, duhejeje gushyira ku mukono ku masezerano hagati y'Uburundi n'igihugu c'Ubuyapani, turi kumwe n'umuserukizi w'igihugu c'Ubuyapani, akaba aba mu Rwanda, mugabo ariwe araba imigenderanire y'Uburundi n'igihugu c'Ubuyapani aha mu Burundi. Nk'uko mwabibonye, n'amasezerano ajanye no kwagura ikivuko gikuru c'i Bujumbura. Ico naco tukibaza yuko mu minsi iri imbere kigiye kugira uruhara rukomeye mu bijanye n'ubutunzi bw'igihugu cacu c'u Burundi. Nk'uko mubizi, gushika aya masaha ikiyaga Tanganyika gisanzwe kidakora ibintu vyinshi kubera kitagiye gishirwako inguvu nyinshi mu myaka iheze. Ubu rero, nk'uko mwabibonye muri wa mugambi mukuru w'iterambere ry'igihugu cacu ciza c'u Burundi, ikiyaga Tanganyika tugiye gushiramwo inguvu nyinshi kugira ngo dushobore kugikoresha, dushobore guteza imbere Uburundi mu bijanye n'ubutunzi bw'igihugu cacu ciza c'u Burundi. Nk'uko mubizi, turiko turategura hagati y'Uburundi n'igihugu ca Tanzania harya ikigoma ku rubibe, ico no kwita ikivuko co ku butaka. Ico kivuko naco, ibidandazwa bizoza birava muri Tanzania biza ikigoma, bishikire muri ico kivuko co ku butaka, hanyuma ibidandazwa bimwe biza muri Bujumbura bice bifata ikiyaga ca Tanganyika, hanyuma ibindi bidandazwa bija hagati mu gihugu bifata ibarabara. Murumva yuko ikiyaga Tanganyika kigiye gukora akazi, kigiye kugira akazi kanini cyane ku bijanye n'urudandazwa hagati y'ibihugu byacu n'ibihugu duhana urubibe. Tukibaza rero yuko iki gikorwa cyo kwagura ikivuko cacu ca Bujumbura kizofasha cyane mu minsi iri imbere. Hanyuma tukibaza yuko, nko mubizi, ibikorwa byari byarahagaze kubera iki kiza ca coronavirus. Mu bisanzwe ubu cabwiza kuba byinshi bisa byaranarangiye, mugabo ubu rero kubera tubwirizwa gukora naho ico kiza coronavirus kihari, tutoryama ngo ntihagire ikintu na kimwe gikorwa. Ubu rero twumvika yuko muri iyi minsi iri imbere tugiye gukora ku buryo umugambi wacu twumvikana n'igihugu c'Ubuyapani dushoboye kuwushikana mu minsi iri imbere bidatevye. Nkaba rero ndonse akanya keza ko gushimira igihugu c'Ubuyapani kubona cemeye gushiramwo uburyo bw'amafaranga kugira ngo igikorwa gishobore gukorwa n'ingoga cane. Kandi murazi yuko n'ikivuko mw'ino misi gisanzwe kigeramiwe n'amazi ya Tanganyika. Tukibaza yuko ibi duhejeje gushirako umukono bizofasha cane igihugu cacu muri rusange, na cane cane vyerekeye ubutunzi.